kurga da bantu bango mvoter bayro voter India aria da chadike kanisa ndebe biragira abantu bantu batige kanisa wakwenda kurwabu taratibu as we go on this. Welcome to the second part, the youth, finance and the church. Abasaye enibo osechibesa nabo igone kanisa. Abasaye was the Kaigan Kaigo Andrukanda Kaiga. In fact, we have exactly 35 minutes. 10, 5 ichinichi ana what karo Chicago. YouTube yaito egekoro kwa Gatemba TV, Facebook Gatemba TV, na boy go 0726447367 number yira TV yao nero ogokwana igoro ya mangana alia akubwat. What do we mean? Ekato the finance, nki garongo kwana igoro ya finances, nki okorengereria. Ento kego cha kerengero kyani finance chibesa. Chibesa naye anyway chibesa ko affect chirai ko berkans yani tabwati besa rende nawe ngonya tabwati besa tuyo msichana Davin chibesa ko affect chiribno mno Kristo kabisa bueno kiregendo ne chibesa since yonye tabwati chibesa tuyo pastor Chibesa litangani tokogenda kanisa onye tuwati sadaka. Oh yes. Tokogenda kanisa onye twaso gatibuya. Oh yes. Lero buno begete taibuya iga igone chibesa chigere tokolike. Iwo chibesa ni bwate. Iwo chibesa no bwate. Adabire by God o confirm you no more kali mo yo nindo asinya chikwa meta asigete chigorere. Yandarae, yandago no kwa nae kwa inale gotabanga ki chibesa na chimambo yote. Oh yes. Muno esogete buya igo sebunange sogete buya iga. Andara rosu biya kabisa ntwa. Ni chibesa chigerete. Na kigeko gara muna kwaboria ose the youth, finance and the church. Yes. Ebinte binkogenda biramo. Na kigeko gara basa banke okonyoranga kero kino embaranyora gasi okonyora asengenje yo wateso kabuya akoranga nse kogende kanisa ninchirande tindibuya tindigo chikwancheka. Oh yes. Even the families chinyinge okonyora ngalero muna yachega ikera mukate okonyora abantu abange nonyoburaye kanisa onye tubwatikende kwa nene weika tokororekana kuba montabu. Oh yes. Igogo ikarere kanisa ya rero yaikire nga lazima otwaro mubuko moke omanye ko bali organized nga you are the member of this church. Thank you. That is the introduction. Tatebi detaliao Omorandia Daniel Monari kurwa otanchi kanisa ekenyorombo mugacho angena LMCA honorable Motume. Okay. Thank you, Jeria. Thank you from Manama, Bahrain. You are in. Milano Max Koronyangwet. Mkato, you are the best. Nipe moja msanii. Wycliffe niko ndani. Oto wake romu nte gotinta kitumangana. Bochureko locked. Then rochi abwambia to mentorship SD Edward Mageto. Thank you my brother because you are in there. And as we do that, natoka nda tuensi kurugabo. To kwanda omasae chibesa ni kanisa. Are these people related in any way? Okobera omosa atabuga tika ebesa na atuke kanisa na ande nyoe kabuga chibesa na asali kanisa. That is why we are here. Katolikere gwetera 0726447367 matundranga ngorore maikeyo ekaronko chaka kurugaiga egaratunyara kogenda amotwensi ase ugukwana gaiga ndo chibachakire gochiaka akesimi ago igona kulika SMS ase nambe yura ase TV yao of course kanda gab 20 and then to nyare gukwanira igoro yamangana ye chibesa pastor o enekirie matundra gose kariri nkonye mic ekaro tokobeka gaiga as we do that marangara igo tokobeka kurwa don't worry as we do this maraigo tuigunga naki ayokorengereri igoro ye kanisa kanisa abasae. What is your take kusinki tubantu kwana igoro yabasaba ne kanisa na Katembe
Buya kabisa. Ngakimo ngenda tawe studio. Buya tori. Obeningo. Oyo nchofre yondi go kwa Ogembo. Abantu bogembo buya bali bonse. Abantu bogembo bonse mabuge. Bamachoge n'abantu abaya. Ayina abantu abaya kabisa. Kuchuri kwaraende kanisa yonse ndageti dini tonte idini kuchuri kwaraende kanisa. Moya Ogembo. Ogembo. Orocha basaba iga. Kemboa SDA Kemboa mahali enkwani soba daktari galia. Bono. Abasae. Mwaga. Abasaba igoroche nechibesa. What can you talk? Nkyora kwane igoro yabasaba iga nekwerende yiga. Jiri. So me repeat. Thank you. Uimna gocha tatkaro gwaka korache comment on the same tago chega na kwa mako kando chiansa mochi abu tatu igoyo egia kwanda the youth finances and church. Hello. Hello. Eh. Ejidiri. Kayo korasera. Igoma. Igoma yeskimu. Mwana oyo. Okay. Abasa baga buroche. Basaba igambata gete chibesa gose chibesa chiabombi yachire. I torante bibuya. Teraba I jakua I want aiko. Hello. Abago tume kabobe? Okay, era tanga basae, mo tume kubobe ni chibesa, asere, ni mo tume kubobe ni chibesa, ni chibesa chikuba tume kabobe. Ebago tume kubobe na bantu bwa chibesa, se bago tume ka chibesa, bobe go se chibesa chiko tume, go se na bago tume ka chibesa bobe. Thank you. Baba. Let's talk about money. Is money bad? Simbaya. Can money destroy you? Utatumia tu ya. Ajigo sari. Ayabo nole. No take the chibesa. Ninta itase daily living. Kawaida. In fact, you go soma, asking in Judah to Moborobi. But I'm going to do what to get. Now tell us about chibesa. Na ayabo no mosaibu kansa. Kwanza kuchuri kansa? Guchi. Kansaki. Kiragia SDA. Kiragia SDA. District ya onere. Uchiabu. Matongo. Matongo. O pastor Matongo, egodo gweta basaba o na bua ba o tugete kaiga. Baroga ka ginaro ko genda. Ven kansa gya. Ven nguchira kansa. Turata ga. Ven ndecho mali ya guchi. Aliyechi kun bagwa ka gana management. Manotia lakini ana anaweza simaga. Kwa ndo kuchiabu mnatoko ganda twins. Now, tell me, do you need money? Like, how do you need this money? Takete chibesa ni. Asa bo ni kan taracha ke family takete ndeke bia ndagere bia. Ego Mr. Right nyo kwe bange ta do go to kwara bigiruka no go to sumbole go mano ndararagera. Manje go tegeme anjobie ka. Umay go tegema. And after what after you've started a family, do you still need money? Bado ko kara barabum pachiga netina ba. Now, again tonko boliga. Kansa ya yugochi. Kakwa university? Masinde Muliro. Masinde Muliro most university yana na guchiga kare kwa chiga. Ngoli wanoro molisio. Tinyo trekine sija kuja hivi karibuni for the last 4 years ndachoro. I would have known. Now, you can say yao yang. Mubgata chinga kimogo kora self-reliance. Mune topic. Na balisia, pastor like. Mubgate kambi yoko empower the youth financially.
mubwate Rimo ibani. okay kae uyo gocha kurga bwa ngaine gose babwate aha tubwate. mubwate kipindi kia youth empowerment Sometimes. financially Sometimes. edis tena gigoro Ikoro kunya masebe. na masebini dia singoro okay sawa tell us what do you talk there Konyorore to ngosomi gutore style tubone tukonyora chibese. Ni style tubone tukutumeka chibese icho. Konyora buna abasaye ni gotogotebigoiga neba tubwati gasyo okora sukuhan ko chibese koru. Chinjira ne chinyinge cyo konyora chibese. Nande tari as chinjira chinde chimbe chinjira by then chiroro chinde umuntu akonyora chibese. For example gambling. Konyora umuntu agochesa ko squeeze chindege nchacha. play flower card njoma ndo mukale flowers spade card wachesa gabu kwanyora chibese chago lakini nande njira neringi yobone tukonyora chibese buno musaye konyora togotebi gwinga aye no musaye nyonye mino gari te for example mubwati buri mubonene lakini rende abaiburi ba gongonyana ko bari bagoteigu bakubutorera keigotu asasi nini nabo kusimeka nyonye ne bitungo byago kero wasimikire bitungo ebi nabo kwon bado nyonye ne chinyeni nabo kwon nyonyore chibese chago korere bintu byago ore mombo iyo mintoto iboira abantu 44 bono baseke gosiga minze ngiko bekuruka nyata tagabata bakungu 17 abantu 44 bono 44 ga kalmo karona gake tugocha kwaga kene ngeo gotoka how do I plant that chinyenicho okay onye boli mombo yororo nabo gutumia chinjira ne chinyinge bado nabo gorete bipira mbiro konyora abantu batugutite batamaiti nyonye ne tomaiti gusengebe useful gusengebe important nabo gorete bipira birio binache buya obe kamera ba gusimeke chinyeni no bado mbarata kabulimo bado nabo gusimeka chinyeni bipire bime 0726447367 nere nambo gwake sim boigonero kobeka SMS katenok kobwatwa na Cynthia na boigo Davin na boigo the pastor gaiga ekatkolye the youth finance and church nga abantu abage bi how related are they pastor mbia mono ritanga nega ntongere my sister kwanire abasaye baito asama tukaya iga ritanga ni no ai chibese chiaburire mukate chibese chirasama bokaya ito orambora ko kwawo iga oizi korigereria chibese chire asama bokao wangainde obo maene tina ngainereri point number 2 ngwaburire swali nga self reliance ngosome gwere asikanisa chaito ama tukakurumagega self reliance ngosome guyarenge yes even nonyekero twara chi out congress chi congress chi inning ne chi outing ekera abantu bale gochicha egepindi gya self reliance ngokarkeke nkiarengo but nowadays ntobwa tibipindi ebi okonyoranga matera ire ibagali nene mono asingen those stress dia tato be kama there to but self reliance yeye oizo gochakira na kwabo linga ki ikaronda bwa tyo bolemo mine muri abantu 45 ngakiyogokora aya kwa mendro ya 44 so egente getangani oizo kogora engoko siringire ngegoro lero yekire 800 kwa sino ngai ekubwat sino ngai lakini yekire 800 ekera kwa letire ngoke yamo engokeria na bekobeka magena wando chenchi amagena alia njara tole na into amagena ntagitukori mbuya mono lakini ase birengereri obona getuira nenga enchara nerororo nugani tichibesa egente getangani otakere gokora regereria engoko engoke yonse ko yereta oye turagie bichuchu obirende buya igokonyora ngaki wachakire utwara kerekeke chingo ngoko tatagetio oye tugira sana na mono nonye nyombe eri mwagaisa igerio bwate unayo mosaye chakire ngokororo ngokwana true experience eri corona ya renge na chiete korandie kambe ya mali nyacheki ngabore ngoke yamo netwanie yamo
injeri abantu bande bagochandika corona ngandagera mbabwati sichwe obogima bwakogire ana ngo kwangonya nje n'ekingoko nare kwanda na endo hoteli ya mali ogetura nginya mache nabatebi nimbwate engoko bangerirwe yamo inayetumekire egwikengima yankonyira asobogima bwane igento kende gya kabire rere getera tari mugondo monene okaganeirie getera kiri toke igoko ndo bike getera kiri toke litoke rere kero korioni elimo ere siringi 300 400 igo yagokonyire igento kende okonyora basa bange nonyetari nga ekanisa yoka gonyora even obasa bange totekemeta bana siasa yani obegete birengera rimuna bono mukate goche koire chikura ogocha igombe getenge mukate buna koire chikura ninche ngobera sigari yaye 24 hours ninche gocha gokara gento gete lakini kwanyora ngekero mwishimigo ya ire chikura tarakorora intention ya watu wale birengera byokonya kumurama lituko gocha aserinde nonya se mitandao wateke intention yembe nga ebirengera kwa bwate libagotakere gote mwishimigo yo nga egento ngane tiongonye neke rero gasinchiyo nonye muna tuisaransi taba sabange rero gasinchikore keke nchiyo igotiga tuligerere nga ki chibese kirasa mabokaito totuare mugondo tokorema tobeke chinsiaga totuare chinkoko totuge nonya babi babucheta abange lakirende naena bokorenda na bogo ogotwara okorenda okoyewe chinkoko chiao egento kende oinse koligereria nonya se bibilia etokonyora nga ki omonene nero chagetie emeremeye yagire keke ya self-reliance yo sokonyora chibesa oisi kuligereria nga nyasaye no igwo moroberio nekeraro igwo moroberio natumanyite in and out nekera tumanyite in and out oika tobabasa twebegete buya turabasa bo mochoko tobasa batabanga ki tosemeria abayibuli baito nanyo moyibuli ndete ko gosegeta abayibuli bali batategererete omoyibuli omwana gaikire nonye class 3 yes omwana kare class 3 egeri omwana oyo ngaki agokoregere keke akonyore besa ikomi eria koegwa umanyi ngaki akoyerenda umetra bokonyora omwana okoegu nonyo kwando babo mwao obabo mwabo oegwe ngoko erojicha odo manyanga ngoko yetokonyanya tochigor keke tori omwana okoegu siringi 200 ominyokero gochia sama andazi omwana onachikobo monene takonyara komenye na keke nabantu ekyo moyani ngeri ngaki tigatunyara koirania enare eriyo kwegera self reliance inchiro musae obweneire kwerendaye gwekomonyene utari gosemeria abayibuli bahawo nakegora basa bange bali university ngwaboria abasa bange bali university omonta akwenda abegete gosemeria se boyfriend yaye nga akamuraka nakungocha kogenda oyibwe tukino mongao oyibwe kwenda no mongao oyibwe kwenda no mongao kwanyoro bogima obuge kwanyora nga abasa basobogima bwaye bwonsi nakigora basa bange bagusije amagimabo asiti school asengencho asemerati abamura tari gosemeri bayibuli baye osari gosemeri yarwe komanyene elibweri akoegwa anye pachetereti mapema etara iko mubukoye amanyetenga elibweri muna yocha wojicha njenga na korege korotogete nkorege lakini musana ro munganya amanyetenga elibweri yocha wojicha njenga na ngore ekebande gyo kenye sugumaiga ngende matari ndete suguma chise chirimara babanta bwati class minyoke korege keke nchake okenye suguma kwanyora ngo musaondero chakiro gusuka okonyora nga gasiri chakonyora ebyasara biri byagore keke byamoire omorori bwo kugendera subuki moboiga byemono 0726447367 nere namba yaito ekerengel kiaun kiriki pastor is saying abasae they need money yes kero monto na tegete ebesa lakini ebesa yegan kaitoko enyor Catholic University College gali we depend on Matundra we depend on Kariri we depend on bono ngugumina bana karo depend Kariri ago ndugo lero ngita bugetega kwanda bono I'm talking about the youth. Ere tamaguru gaigate bono tayo bono Kariri anga kaka gitega kumbe ne version yachire tari ere ndo mobe akando chiawo antega kumukatu turuga gugwakana ine version yaba yachire. How do we live karo mosayo atagete onyoro bwataka gaka kando chimwino gali asingencho chibase chiga is nkoboli kuruga ali musbat kurumwe muno mwata bankwegeli mole ine ikanisa nebwate ganchagete kyogo boost go boost abasae kwegendereri financially
Ebo. Yao e kanisa yao ndak kweta rega kwara ngwete ngao ne kabwata tiangi wona kya wata. Getembe. Ozoro. Biore. Kwa tangana kwa gesi mi kwa ka geronde kura. Biya kapsa. Sa mini ngoroche na jomaka. Yes. Yes. Amagoso. Ekiagira abaiboli na ntu abaiboli ntubwa ntajikumu yoko kwerekesa umwana. Umwana kako kina kiliura mwegeri na bawe chikobekyo. Onyo kukumwegeri nga munarwe sukuru soege kwenda mesa osome mangana ndetayo nyona mangana ngombe nyono rutiaga ndoyo. Ni chikiri nga komotebyo nga bano kwa wero muntu amanagendo simikoro siagoro gusago tago chakurumanya kirojo simekunane kirokore rwakora ngo muchandole. Ono wikomo chaki kurukaro moke amanyengeke amabere nigakurwa se ngombe. Ngombe nige kulisiwa yamayakoba amabere. Tawo chago saba milkshake. Ono gawo chago saba umanya amabere aya sakurwa lasimeke nekegekorwe amabere aya manya gutoka. Pastor kwane buyegoro yekingoko. Njekra kende na chite umago kurunka egwengoko. Kara na egwengokeye ngachanganye beka bumwe amate muntu wabwata nkengoko minto. Ikabeka amagenororo bakari bagakora nkanyera ni minto. Ikabeka amagena ikararira na igaturoga ibicucu buyasana nande ikabikindi byonse. Amahene tinabwata burangeti narenge kwebisya. Lakini nkanyora nkeburiro burangeti kinde standardisa tu. So ekina kinarwa tanga ekirogo kini umwana nabo nache ko umuntu amone takoyeba igegendo kero amachikumu abayiboli indi twasiriria abana basta nakwana igoro yabasa abaiseke igoro yamaguta yamagoro yamagoko yayobosi na bito bindo ne yanga na maene yo ekero mate okay ekero mo saharure usenali sabu mega so kiro cheta ne guchiya mubarira tauni ekuraba igo ike akero mwana ale ataraje gosoko chi tauni nende totemune diskuru chino basi wikabwegeri umwana ando nsi asoko genda gocha emechando nero goikobe keneke elindo manya gufauru na maana na ndekero mwana akine irie kanisa andika manyire nyasaye nima etengando nsi asako genda aguchikukani kokora keriari ngo chikokora kereke oinyora maganga ekekero kina kanetu ekereke yaneke asego muchado wenu na abapongesire. Thank you. Na endelende gendera kunya kusomira mukate. Thank you. Ne timu yawo yonsi. Thank you. Ya munaso ontera. Thank you, Sami. That is apparent. Okwana kurugabunga. Yes, it needs, but we need to focus. Oliate banga ekeganchankere kyabagi kanisa. Okay, ikiganchik inki naki tell us inki mogo korera. Ike gutumeka tuwe kanisa maybe riri wate tuko record shatumeka ndomnibi. Use One recording, how does it help you direct? si bako benda chiwe sechi yani. Sechi babu ate yani. Onyenchi saini. Go ase kelinga tatoros chibase chiga tuwate 300,000 chiaga tok bakon chibando kusichingende after few days ba menta kero monta uchiri busatu nyatore ke usintu youth tole ba kanse ko kugata mtai GTN kato abekire korwa monaro kwane simyaga Ketembe wa ekire Buya kabisa aya koro kadan kanomba non siri Prochinsa mocha nyamache igoma Panto ba igoma mbia bale bonsi twale Daniel no ara bun pasto ito
we are very happy na waiseka wavere, we are very happy also. Thank you. Ono tiagera na set topic ya youth and finance. Ritanga ni miyamona singe njio kwa ireta kia era huna butotegemete in the future. Yes. So sijeje ya se chire chinyinge na abana balera batari wanja. Itoke ngakito gineria ringi mira romi asabe elimo. Adobna past ata vegetera no veka bitatu biyo kama toke na abata tata tukiro motienyi goseme tienye vere nechi basa igwe to bwate. Sure. Since yagera ini seita 500 muntu tu ajira ni sato igone libe na 500 after 3 months. Iga nan 20 bob. Chingo ko goto no to chingo ko ikomikera litugotora magana 8 igono bwate 200 every day. Yeah. Lero to bwate online jobs. Lero ko so isi mi auri nyomba mi no go kore vinte vinge no koliye nchiro go so online jobs hicho. Jeno mwalimu ndo ino mwana onena someti class 7 8 and 6 Daniel. Na manyeto bya sana. Aro de confirm. Kera na ari kumasomye nakabatebiri ngagenda kasimeke bintu kwa twachingo kandi so on. Na manyeto bya sana. Esuguma lero asime kandi atere school wali asenga somina ma ete school kurikulia mba secondary school na bongo mu epimera aye kuchibesya at the end of the month. Chingendo motoliro mi ino tu ale chingendo sime kosa mure metolo na 30 that is more than 12,000 kwa gore mboli. Sure. Abana bagabe school ngo batainde pocket money bakoewa because they are youths na form 4 wono njimita nitegrase ko for orange asiriya mbasabu kibesa babiri bako batomera chinyinge but I advise them to save wakanda chiruza bakora chi project gibenisa. Kanisa kitu ngo somtero sera reliance na manyete ngora kuana tole kanisa ya Italia na kanisa ya Motogocha. Onya ndi bago implement those projects we tell them to go and do at home kanga wana bako enda tambe. Aro ruro wani go kwane gore ya Bible go train abana bayo. Yes. Let us train our children koligichi ya sapia na tobate ba so mena basoma no pia. Lakini to wegeli na kutuka ne chinkoko na kulima mugonda akeya. Tani nama tena ka basitobiri ro yemete melingamu long term projects bono. Una wana nama yetemete ngo twara uchire baka buwa no ra eroli. Imbu atinchara ya bese kera nko ni omeli busabe 10. Anya na asukire moto. To that expenditures wana sawa na baito bago tukuza jibesa. Relationships, you know them. So most of the girls depend on boys for everything. Yango anege ruge ina libata nyunka. So echinachi akolera umura baito chibesa. Expensive phones. Niba njibona kasimu nama dani nama dengo tora kasimu ngechiri busana akatokoro kagosena kikose nion. Because anything a phone of 50,000 can do, it is done in that phone. But what kichiba so save baka elwa 50 ogole simie too expensive. Instead algo raka amboli ko second saka mbomo ko ndasibikana na toke. Ebikoro to byeli na 500 nevia. Lakini barabura yale bako ande byechiri gwinye. Sisana. Chianga no manyete. Ina era nama etenche ngakiko nawe chiro nali kikalika 200 na chana ka modify na atalera. Na asukire na igire miaka 46. Mbako ligeteli. Ndagera chiabo no chimanyete njirito koroka chunky foods which are very expensive. Again to kyomo hali gambo lingero has killed our generation if they try the best but by neglect so that they move on well. Thank you, my brother. Thank you so much, sir. Thank you. I think you are responding well. I agree with you, Pastor. Lakini swali hiyo kuku tuseme umeifuga alafu ugonjwa uje na hapa nimekufa, what next? When help money comes, your problems are more than money itself. What will you give investment priority and die of anger? Amaniad, sielewi. Omanyete mukata. Yes. Ndobate advantage na what? Disadvantages. Disadvantages. Akeroko tangane disadvantages yakeroko legento. Tosuka. Utanga ninga bono ngwanande university. Usine university inde tingu chakonyora kirikeke. Kaste ingu chakonyora kirikeke. Gocha konyo. Ngyogo somera linde. Igona mbe ya moyo gotebanga enkoko nga bono oboroire borororo. Ekere oboroire bwachicha ebwaita. Na go kiwite statement nero mo ngwano ya mare gukwana stwarenge. Kera chingoko chai cha kwete. Chinza china nalie igweto bororo. Lakini mambi na chagete nande korengera ngaki nkorengereria ubugimo bwo konyora nande kirikeke chinkoko chinde. Ige karango ke yakwe yemo igo korengera mambi ngaki njera ke. Gocha umwana mudandikani otebere buya sana. Nansometi. Ngente getangana. Ngento gya kabere ekera nsometi ala oteba tusimekemete. Emeta simekete bona ga by the way
nere kumurageria turarucio bwari mwororo nere kore keke nere kumurageria igento kende abaibuli baito tiga tugeria abana baito kurunse kibatakere gukora omwana kerio kumwegeri ngakarabu buri bukombo bugenda mugondo nando nonyemo mukati buri mumbuyo mino igwata muri 44 buri mumbuyo buri boroboke tiga nayo muibuli kwegemeria ka omwana mutebi ngaki togenda Ako ni acho kugole pikipi. no oko tuli oko mwamisi oko mutebi tonda ngwa iga beka chinsi yaga omwana wega kwa mutebi karo moke chinsi yaga oko tira igamanyete nga mama nangete chinsi yaga chirine cyane okoni ogore sabuni okoni ogore keranga chibu okoni ogora kereke mete mukate abasamba le bakabono iga ari musaba munene lakini yategemete nonye yangeri enke orori we ngina naise agote nota imama nga orwesi yairete ora kereke Koroma chiesa bana. lakini umwana wenzu kumurigereri no muntu oragirete buye muna mwezi komindara David ni ho na yubati appetite ga. Amen. Tigango to take time ase ebintu birebike tobwate egento ken ngira e budget ko bwate be sensinini try kobega kerekeke e budget oisikuri no serikali yaito Budget to jigo so. e budget to jigo so oisikuri Kisi county e budget to jigo keke Budget so. nkige kogera inche amona abanyaruka baminto osemunaye tutari gutware budget yebese yenge tokore keke tobwate ekeke gotokonya mono iyo tugekora basaye tugutamakuru kanisa no gutware besenge lakini tutoma yetinga kitokore keke tukoye tumeka. Thank you. Piamono ase bina togenda tawo twensi no na negwete ine abasaye baito are they in the right direction ase chikuren oya ateba moye ka oyo we are talking ekiganje kingere singire tina keroro lakini kanisa ya munero na rabetake lakini na kirocho how nagikiganje kikiabasaye kegokonya umusaye individually. Okay, kiganje ke kwanyora bune kanisa yango kwanire na arachitima tukumakeigo abubono naba pathfinder ine liagara tonale ekoro kundaka Inez die church igotoka Muranga bone kanisa yiga aba pathfinder naba sabake mbabwa to mugondobo no mugondo yobo nigo bari gusmeke ebintu byonse bikwama kere byamire ebintu ebibagesa ba chibese chiri ba unchori banyora chibese chiri babikase kiganje kyabo bono kere kamburi ya ikire barabumba bari gusaba bese chibese bakwanda barusia sikiganje kiri bachira. Thank you. Ebono nekere bakogenda individually. I'm talking of umusayabu naye Davin. Yes. Mwakogo chango korore skuru se miakebere ko se wa cold. You're not going to be ngabono aigasia no record na gukora mna gose kampori. We are talking of pastor terunya komenyora ngane chikampori ocho chikampa utiako choko anda chi congress ago choko genda. After a few days go charge single ndenga mugati no mate muswati mino mbiyana ngoma runango chagali kwende naki moboli pastor no wajomba njigene dokamba mangana yo kwegwana ni wona smoke wandoche mwana noyo minto yes mobati chomba chiba chirimo begete kancha gali ngoma konya chirako licho arusi chomba. We are talking of a youth, in fact a senior youth. Let's not even talk kuchikali individually njanga kyukogora. We do not want omonta chache ke kurugali na togete kore kanisa gaiga nga Davin intina kamugoriri cyangane bikoroto bono nyorere mukata singin chale manager bwe ogetembe ebi namnebyo. We want like, do we have money kusinga nyontu bwati chibas which way forward? That is why we are here today. Did that monte nga mangana ko record ebi nimto bin. We are talking of chibesa chiao Cynthia uno moralia okorete school, which is your source of money. Kwa beire bono morali bino ko karagetembe. Are getting that? Chibesa chiga ngo wisana chirae
nyoanchiro go isana. Which way do you get? How is the church, the finances? We are talking even on employment. Na kia basa bali kile kanisa who employs pastor mna kwara abechi kanisa chikwa bereko gotara kurugai. Which church kwe gulenga na ki abasa bali gaiga ondento bugata guchiali. We are talking of money to make. Oko anda kora chinyeni, oko ganda kurege koroto, oko anda kurigie gasinda kaini abaso wata tebe. Mukate. Yes. Egente ke kwa buri nekia. Nge kanisa nebwate ke gancha gigo konya abasae bakine osike individual. Bakine financially bono. Individual. Na mbeyemo I can say no. Why? Abasae mbalenga bacho kokonyo. Witrase ekiganjeke liswali litangani abangwere nali togendera gucha imbalenga bonds yes nekiganjeke mbalenga torabe toko getegemea mochi segi chinyinge chigo kare keke chigo chakera egente kanisa era korekia na mbeyemo ekiganjeke liye kanisa karo kibuna my sister kwanaga egente getangani kiliege gokonya emiroberi yakire kiye ye kanisa where and good egento gya kabere ekiganje kiliege gokonya riya basaye baganeti osebono munabono omochi omotaka omontoru omochi omotaka o musayanaro tagita kwanda university oetire buya no motaka ari sobaro bari kwenyara arona butota ongi ganje kya basaye kya bwatakende rusiri busana ibere rusiri bubere mokorege kiyeke momoe nande igo wikageta a lot of what process. Yes. Lakini kanisa ngia kutaka kunyora abo egeri obuya. Tiga tu egeri abasaye baito ngaki bakonyora chibesa ande ngaki bago barkieke. Bago chitumeka. Pastor, I'm asking this. Yes. Kwa bolinga ekigancheke abasaye mbarenge chikokonya. We have 17 or 27 because 70 youths in our church. Kanse bwate amaga roach emirobeli emiya. Asa banta ba 70 bali gaiga mo school liole matali akote university mass communication oyo gocha mass communication yakorete awo chikokora nche no molisho motangani we kanise ae no mo ne member so no mo dikonyole we kanise I hold a position get them you hold a position KPLC okay get that yeah ekegancheke dutage tichiba stokuru skuruwar omwana oli ekero akolire egasi akolire skuru ninche na nkomoligeri na basani banenga ngero omwana oyagasenya goteberera so that ntoji kobeka oliyo tabwati pige kwara talibons bagocha kwende skuru olia agende anyore besa o finance ekegancha keri agere that bina akolire skuru moegas. I'm talking of how to improve financially omontaki financially like oyo toko mu empower eranyo legas like ndurgo chatu karanse gatonya gotebanie bukunga igoreta kya mata yo merongebere na inye chike kichomo ali chiko bachinko nga ayana korekana. We are talking of the brain stability mondo na ki aikaranste gaiga mondo na konyora ale kanisa moko mate binto lakini mondo ale depressed no chiange ikwangote. If ekigancha kiarenge gali mumanyete okonyora kwabo mukate so ba mumanyete pi you don't know jo tangasa nganto ko de mukate e undergarments kwegul there is protocols chiko chiko kurenga bono abantu bara bakaiga bangai the pastor no ole mukate no ale na David no ale nektoka David ne romusbat akwande Cynthia kwegul Cynthia tagocha konkwandre Cynthia gagocha konkwandre agochonte binga ya bono no bwate chianga nakibono kubeka chianga okay na bongo siboka singencho the rapport between me and you era pe na rekogera ngotenga igwigu nkibono tabugati buya kabisa na mimi ndontera tokora okay ngada monga chiri buchiri sana na ibere nganta ndokia tadi ngenje moko ngana na mwana otenga na ni chianga ntuto komugolera mocha go ndangasaga. That is not what I want. I want us ngatokobeka chibesa chichibwate keganchi kirike kogera bono Sinti ukole school accounts kwegule wase business management ntubwate biasara bito gaiga byokoni chibando ntubwate biasara bito byokoni mitumba
koguri chibesa chitari mo chibeka gari mo chika chiteme gari nge kiganza kia youth nkebwata 17,000 ngono gubina na kwana banango kwana yo muna na kwa ego abo batu kwana chibesa chiri chirusi gari chibesa chiri kara mwa chirusi gari chaka kurusia olimbara no mobas na no mobas type ama to konspia kurusobo na ama toka kurusino Davin ache kiombeka motore Davin oche buya ama olia aliya basbate na ama mrabali chinguru bakuru ke mbare yutie babe kama ama toka ali kera Jumaine Davin ngochali na njina chano yama toka kurusino kera Aramis egere kiro montonyo ali gento kya Davin asinge nchale mnabono ga igoro chikiro montaga tanga nyeroke nengia nyeroke teringia evo minds babwata nga numero bwale nini na nini if Davin na abwate chibesa koguri na no bwate chibesa you sit koguri you think nga nektoka bono mad mocha kolili abana mocha konyora school kimoko baira. That is what we are talking. We are not talking of kanzagi kanisa alia geri mobwate ni shares. We are talking of us. Ekaruna mwate nga wana kadanyo le chibesa mwe mno sora ukwana chibesa chikaruna chinyolre makingo chitumeka. That is when ngocha korenga Davin no marabu kumbe sinte no mwa kwanye to igwana ine na sinte toliga ntekam lakini kana nyore chibesa na nyora kumbe kamonta kana kanyerere konye na egarenge am I communicating? Yeah, you have a point. You have a point. Am I having a point? Yeah. Now can we come even to bit of nga ma te bono ndevi Cynthia okode skuru ya accounts o yokode skuru yoborali ai wakode skuru yobo wakili ega sinero tali ngerembe ya tiraling yokone chinsi yaka okode skuru 7 years usikusema chinsi yaka Yeah igwa ego kwangu simeka lidiole skuru kogendererete mwaka tata ngaya nojogoro pasta bantu kote ujo simeka uchikatu kwa okay monyete mukate egente kete turakirigereri mukate kero kurigereri bono iga akibo maene gasi chikore keke njiro okay mbia mono njiro I am talking njiro yes ekiagara muna bono Davi nacho gukoro boraria ai bono whatever njiro yes asenge nchimusiko musubati omino yes ai bono chocolate cake lakini wikara abera isiko tarikober asigo beresko wikara aganya asigi ngiago beresko okay mbia mono tarikober let me tell you let's agree this today allow me speak authoritatively chiga sinchire keras no jino angetemba asto tatanga stigas nero no monto go bagin paka o monto ranga asaiga mwana oyo insiko mo lose have lost something very true basta ekeroko genda gali nkonyoro lichikolngana ki ochochikorandi no kurandi kulikuwa na monta karanga mo pastor into motagete kambi already obukire kambi tayo yeah ekaro bukire kambi aino mwanafunzi pastor mbaye bakorita bale zikoka yeah ngibatari kuchira okuna ko ina regasi kero ole gabo gastejo lakini kero bwebe gete ngabono Davin na okora kurwega tari kungangana nabo opportunity oli bakobera manyanga sometimes incompetitiere ndiyo monto mwakane a news item yango asigete Davin nyo ndiye bwa tabia akubolinga ngaskero like she is here karo mwanafunzi bunegasi yego chikotoka yagenda abantu bonse bakwenda attachment as bakwenda you have the ability ko retained nonye abantu barororo I authoritatively speak. Yeah, on a point. Bono dende ngiyonya wote kako beresko nero tebe ketebuya kira so monto ko genda referrals nchiror why nkie ko ran ko genda nchiko bomo MC otanchi Kindo koro nkie ko ran nchiko bomo MC sirali mat nkie ko ran nchiko bomo MC Nairobi agere na bantu baro nyone Kiswahili kia ba kwa nyone songe kia roche sheng bamaite hata mbona mtu Kisii lakini ngikakali batanga mukoshu jamaa ametoka Kisii ile songo kekwana bayikunga muntu na maite songo ege swana ekwana paka bayigwa that is in chomo nyene I am prepared this finance to kwana is a youth we kanisa kogure nyole chibesa twabegete bonto tebe nkanza kikwegure ekoliki chibesa we are looking for 5 million. 5 million echika
amagena tokori mbuganda kurute egere toe abasaba iga bagenda bareta amagena ayo gose babeke chingoko gaiga baoni seina mangena tayo tango nato isaine taoni tayo kugul noko tenga ngoke kuruga ngoke yo tama kuruga iga nero yoke kugul to go genda nga barat no somo se bugam mbuganda tayo engoko kolenda gosin na amasomo kolia ochikotorandiri kuruga aiga so tigetenka otigere to mongena no mongena na abati mtobia ekebaki kyeira kugul asige ntubwate besa choko ndo guru bosibuni obekali matenga ngokei chibesa icho naro doza ko wetani gabo ebimoni byacha byari chisese cyari nabaisimbale gege kenyoro agari that those are there but if we were kiromonto nga egente kego chakurga aga no yomo orago lengoko tora kiromonto ngo ngo chakonel awida look at our giving chisadaka chino ngobate neriogi chino gozi nje sadaka ne nguru ne ngiye ngiko tangi sadaka chino neriogi mwezi kuchialika yadara bate okoirania taibo manyanga ogo saba bono nyasa ku ngaina ngangwaro sadaka kama yete ngangezi sadaka kuruga abalero bakora ne boyfriend yao ne sadaka boyfriend ikuru pake sadaka rapake sadaka omagonda binga that we are talking of these finances. Igobono ko ni kale chi da finta saba sadaka. Etenenere. Boss, ebu kuyane ko ntabi echitais. Irania. Echire cyanya sa. Irania so boikiranu what I have given you. Davin tabugati gyako iran. Why should she tithe? Okay. Tuchagira na mo pastor. Okay. Etari ogorwa eje go irani nagye bugo da mala kadai yeah irania ensemo ya ikomi azobuga au ko irani tabugati orochi again tabugate school fees eje tari yae school fees ere ye school no godra school fee igone ye school ere inkianyo rekire kiaye ago tight that is why ngo tabanga sometimes we ndorko manyanya sa to kwana na. That is why the youth, finance, and the church. Correct? Yes. We don't need. You need to buy 5 million to chibekam. Only ICT guru. Well, what have you? See to kaiga. To beke chikurunga ICT hubs. Unaligo. Abekire ya boyamo sengire. Abeki the military. Abeki and the chuon. Abeki and the chuba. Again, any word is one go kwan. Egere abasabon si pepari kinyorokeli. Kromonto watch. Oru tatebe 300. Choka motien. 300. Ocholi ginyone gasia ro cho type whatever gya okara asoy. Ko good. Abasabari ga nemia. To wana. Chibese chiga chabete provided ne kanisa yaye eri kuruko sina kyayiroka. Ko arat. Obekaka. Chibes chiruna chiaru 300 gari orusi 100 okora bills orusi 100 oiranie kanisa emioli no chimno muntu ali empowered. Is our church doing that? Ma tumne SDN ne rebata mantaba so mon aligeli kera sai goro chumo mo akondo ko matiangi ga World Bank goro chumne president yakotaba the most dedicated servant. I have received, but I feel bad for the most dedicated servant. Pono ekerebin debigo chakorwa ekanisa. What does it have? Tangoli gechakro mulisi matiang. Na kimo kuebanga na kimo bangete abana aba baito bali kanisa. Kanisa ya Catholic tatebe Saint Samuel ejumuya. Kwa gul Saint Catherine ejumuya ini chiango tawo jini chiago chikechora yena gigoro kan Saint Mother na gigoro ini ya singire mother singire Catholic sena ki Saint something kwa gul Saint Gabriel ana ma Saint Yasin ne ronere Saint gosem na kuina segetuki I think ekanise yeino ejumuye yeino inki ebwate ase abasai
We are talking of all churches here. We are not talking of SDA. We are talking of all churches here. Na kimubange tabasabe. Egere abasabe ekero bobwate nyo bobwate chombe chiabo isato chokama. Agol. Again tukirike kiram. Madana no boro bono bopungwa. Because nyama mumino karo morogi takoroge to kyumngano takoreki. Karari ke kwer ekengeri kya ekinegi kyombe. Bono nyo abanta baligaiga ama beran kuruare gai. No nyekene kere no nyene skeli na umugocha mu imwana muomera. Like oyo omanya asekyo mbegi tonde konyora shilingi 7 kera lituko 10 shillings every day chiko so account ya automatic kwa hiyo chibese jimla chikinya kugenda ere ekara salikire ekero mugocha gutwara umochangonde she will come with her 10 friends atina basani by 45 ayochina basani ba babiri nchengichiro musani yomo oyo nditatsena musani go tabwati to improve this kit ekiombe keiga egogego chakokonya abana bali balenka koguri nande tari ngabara buto chakokonya nto baligete asokorera jombe chiri nago kama nako chieliogo ni chingo chiriko. Are you seeing that? Yes. That is what I'm thinking. Nga ekenake bantu kabera. Am I communicating? You are communicating. Bono kwana bono. Mubwate ekiombe, mubwate kitisi. Kanse. Tebwati. Aheke kiombe kunkero. Ekwango te bono. Kiombe kimono kero. Some days back. Wini na nkwaras. Ekina resre bono. Ene kiombe tutwapate tware go contribute every Saturday. Abasai una tugoche kanisa mugaso kanyora twabegete pesa nyingi 50 mwao muntu kera tware tiri pesa ichi twa muntu ono kera kwanyora pesa ichi nayo kori bintu bya gukorera guserinde kwanyora musayo nyoriro boko mundi wensi twaenda kumorora ni pesa ichi. Okay. Finally kemwa korra abana abasaya bange by the way konyoro musaya na bagochi kanisa ririata bwati chibese lakini bono ka konyoro chibese konyoro thank you bono gabna de tu kwane ken you see now. So abantu bande from your words no go pretending kanisa ngocha lakini banyo chibesa to ko banyoro na baigo. Do you think nga kero musara nyo chibesa dutu araba saba tu bwati kanisa kanisa ririata Batoka banya sai. Batoke. Bali abake. Yeah. Abake. Lakini in reality basaba mbali gocha. Go sometimes abange bali kanisa singencho to barora mabere osinya saro lenga. Good. Cynthia, what is your take on that? Oranyora chibesa bu yoroche. No toke kanisa korusa 12 chiamambia. Konyora kanisa yende mugaso gwaso kaya. Wagenda kwachko kwale ebintu byao. So ase ebintu ebiga igo nkikerekebe nekikibasa kire kimbe gose no kwegerio kobe gose naki. Okay, njitime aso muchandu chakirete timeti muchandu nekibesa asenge njubono kere ko umuntu anyorire kibesa ngiya gutigire kanisa. Okay. Bano muchando timeti gose nekibesa gose ninki Aikero kwa kore kuru school kwa graduate. Ngwana ko school. Maybe to jina nyone chibesa tagete. Usibona wa past. Mukata. Yes. Amagana nara ane. Okay. Ndage to ya onchole. Uchia seke gusi. Moleke otaba nambe mo. Kero kwa bunie kero montagne ore chibesa. Ngiye kogera atari go koreke. Atari go ande kanisa. Ose ngege go atari go tokabu. Egente ke tangani. Remember whose money it is. Inyoranga chibesa ni chang. Chibesa echo ne chango. Yes. That's the book of Deuteronomy 18:8. Kwenda kwa machiko. Nga inyoranga ebi byonsi byo yokoire ningo. Nyasa Nyasaye. Na ende bire byango ebire bya Nyasaye. When you kero ko chikutumeka chibesa echibobe. Kwa elimu no mosaye. Togo chiatambe. Okay. Kine gente tangana. Egento ya kabere.
get into the habit of giving. Duana gige usi. Na enaro enalie korua. Enalie korua. Na wote baganga esadaka enali kurusia sadaka ya umufuko. Yes. Enali kwebanga ngakyo motienyoyo nali ete 40,000. 40,000 asense moya ikomi that is 4,000. Tigambe ke kando 4,000. Eya kabere ntwaro chinga magachi kanisa talimaya. Tigambe ke kando 2,000. Enali korwa. Nonye kubwati kiriegeke. Enali kokari keke. As a youth nakina hata abasa abangi kiriege ngonyora abasa ngonyora tochiwesa. Enali kokari keke. Korwa. Enalie korwa. Number 3, learn to operate on a budget. Yes. Learn to operate on a what? budget. On a budget. Gege usina. Enalie komenya no muroberi. Enalie komenya na kire keke Muroberi. no muroberi. No nya basaye bali okorengerego so enyomo. Nyumotara so enyomo. Engere lyangaki umukungu oyo koleta. Oyo ngocha koleta nyaruka ya mino. Kiyo chakore keke. Kiyo chakori. Na iwo kubuli chiombe ngane chiombo chikomboli. Timba sako nyombere mebuko y'abantu bande. WhatsApp ngani monga kana chiombe. Namba ya kabere. Timba sako nyoma ngiche kubibiro bye kanisa. Okana achi ko isaranza. Oh yeah, by the way. I don't want to watch one more past. Are you getting me? Abumbe Kwarore. Abasa again taking learn to operate on a budget. On a budget. Kego nsukimono na ndiki ansegeta. Learn to operate a budget nyomba mwao. Onye kumanyete nga ngotumekande siringi 100. Maambie ndi wakoleta David nichi bazere ngokari keke. Otumeka. Learn to because David bono musbati. Yes. Otumeka mara 3 yao. Yes. Okay. You go learn to operate what? Budget. Budget is a chance to practice waiting on God. You know, nye budget nenjire ya moyo kwegeria umukanyoro lyoyo. Nyasaye. Igugwetera asubo Kristo botole. Neba turi kwanda na eka na urioreka musaureka. No turi kwanda kanisa. Kare nari gutwara keke. Igento tokuruka keke. Umuri kima yotenga spend wisely. Awubono no a point ya kanere. Spend what? Wisely. Wisely. Bono yote nga spend wisely nda tukora chakira ka. Mwaka. Andara kubolia no ena pastor bono. Ana ngore point yo makombole. Ngore point yo makombole. Okay. Spend wisely. No, really think before you buy anything. Bono body is what? Think before you buy what? Kendigons. Anything. Yanda bono go think kwana kugonda to chakira. Yes. Ak pastor. Ekaro twalingi gukina. Tata kakagurire nyama irogo. Nyumba tole 12. Babe kama acho motoliro. Yes. Babe ke tungo ke nyama to ke kwara no kiari nguchia. Nyanya rine kera to ke ya moiso ke. Kwa waga pisi akamu. Akamu. Bono go sina marota gete kwa wekeu. Go sine ke uwa gete kwa wesusuka. Go sikwa guri katara. Are you getting that? Yeah. Bono na nanyo robo besa bugane. Tugo tikanda rali chami iga. Moyo. Okay. I'm asking for. I'm sorry. I'm asking for everyone. Na tumekamna barabu. Ndeki kwa nginyo iri. Mahali nilikuwa naishi. Echilani nere ase namenyete. Abuga matuka kurumahega. Echirani yoyoiga no munyaruka. Once bunanyore chibeso musaroye. No munyaru ne boyfriend ya yabwate. Igenda gitangani akolengereria. I'm telling you nenyama. Chibesa kijiri mwana bokumanyanga amenyete bucheri kera kirikeke. Kera rituko. Lakini I'm telling you ekero chierire. Ngaya gutigara kale. Akina tomo mo very poor. Bon twateba iyo ndi twakwa na ba spend wisely. Abantu bande mbara bana mbale bono aba bande bakunyoma. Na kokore gitanga. I work with guys. Akucha muna bese ya chagai. Na bota manyore gas. Orochi like nyomo komwa chibesa sometimes toko vetereri kotana chibesa chinga kigete kwa buna bonde resabato abantu bakore gas bantu gete. We kamo bise mochi ana mochi komo mochi chiana na Monday
Kwera Monday. At least anto na banki bali nabakonya mukate kimbegete suti atacheti so news nsaige pindi lakini weekend nalinga kale osesikonga kale bono wikabe kintu kyekanisa kale uchaga iga magosa korrect abeire so osensande mwana na akwana ngatika mbe kipsinini yo I get it so one of the things koganda on a budget like before you think no kwenalia bantu bane bali bakocha ba revenge on their money. Very true. Like obokumambole obokoboke. That is why akonyonya no muntu so enkunywa maru ochekanisa ekera uchikwira no kuyanywa akonyubwangwe gukwa matukumake gukwa. Yeah. Because gakwira na nekeriria ndekenana. It's kwebanga nga nintagete konyochi besa ngemo very poor. Sawa kimpango ogochaka everything starts here. Yeah. Na nyuma kego na agenda getugete na akora getugete nyono muntu gwe kanisa like none kanisa mo gutaka na ba sadaka ekero linchande gete na haro mutari kondigere na gata muntu isiko gali tro muri swikatsa na tenga sometimes when we need these guys to pay in their tithes go bono kuno go pay because ekuruga ga pay kararu sikuru asise o ruetai lakini chiba chiri monta akorete gasia chat. Let me ask you this wali uli ankobo monta ragenda akole what kai abokaya ayu so botaya ai anyore chimilioni bere ala tele 200 etais muchianjere Muya mono elineli swali lileligia lileli kongwa sokweraneli na endeli kabaraisi ya sokweraneli. Okay. A point in tangani. Tigantu meke my sister tuisara stenera. Njete manyeti no bukaya yakora irkeke. Akora. Ole tire taisi. Aralia asinyumba yo man. Asinyumba yo monene. Ncheningo ngoyekana. A point in tangani. Ekera yere tete. Na kwanete personal era na kwaneta monururi oyo. Amona nyasaye. Ekera kwanete era amona nyasaye na hasabe to kwabira kwae asenchire ya moya bene. No nyana kikiria egente no toira na maiga gwaburi aserese ninga ntu asomete sichui amaraika sichui whatever. Gwa kwanaga. Negiri to kuliga no nya se bibilia. Abata muswati uri ngo mutaya ai. Na jita so uswa nyasaye ta chite. Ekera monyore to ruri oyo. Na bura nyoyo oyo wetera sukuru kwa isa dako uko achiete wetera nyorete milioni yae egisekia moete akara wetera soko na korwa litukeli mona cha unchureri achicha subu sibwangu ata benga bono na tigiro botaya yo tiganyor musacho yomo oyingo kara irkeke. Thank you. Pastor teto kolrega totena ki tagunya kubuli wana antonga na kibara bataya yo chiao atiba kolego egwara like mo njaji kege chiba chiara cho chimwachi bwata kurugabu mwabeka I get that. Let's be real. Jana kwa namno mulisi bwe kanisa na namno pastor bwe kanisa. Hallelujah. Omanyete mukate. Ebo problem na reye digerelia. Amusore kukwana. Yes. Chikanisa cheito ngosiri toro mwarekyo. Why? Iko na ata bachikanisa tinta beti SDA chikanisa. Ngaire ara bana siasa banjita. Sine chikanisa. Chikanisa. Bana siasa. Boss. I think a euro chwa. Ekera okay, ena kumukate. Uraimokoga ende Kisi Central. Let me use Kisi Central. Ose Kisi Diocese Monyero. Ose Kisi PH. Oimoke. Yeah. Na omogava na oito simbarati aimoke agenda. The same place. The same place. Ngokwariga niwa ngogotiwa. Aya no motiko ni olibwe kanisa. No motanga ni olibwe kanisa lakini ngwanya kugenda matuka kormaga kwebire ngwanya kugenda. Lakini mono litukeli kuonya sawa gokonyera watokiro. Ngokwariga nigumono. Osno bati gende. Ekikora marika gotabanga ki chinga kicho moelio. Abantu ajibe jingong. China chibe jingong. Tokora chakera ajibe jingong. Ajibe jingong abantu batoke beyanchete. Beyanchete abanyene. Banchete chibesa. Banchete Chibesa. Banchite chibesa. Abuga sitori nchamo nae.
Aya. Ndite tukura ibeko. Urabika ya wega. No. Abla skule njamo nango. Naye. Lakini asubwe kibaza nejimbe jire. Chibesa nechingi ya lakini bali togo chitumeka. Titori go chitumeka wisely. Thank you. Chinza Charles. Your last word. Litangani. Lingana lya nalyo moelyo. Gongo akangambye mono asogo changira kweli tukolia rero. Na bali bonsi bakora kiek bachangira. Egende getangani asobo mo botomenyete. Tiga tutige gotegemea muntu ne bwensi. Muna ntu abasaye. Nyasa tokonye twetegemea ndi tweka banyene. No nyuma na siasa kwa ete ikura. Ndi tugutangasira saba na siasa bali batotegerete bonsi. No nyuma na siasa na bali bako ete chikura. Onye turanyora se obumaene otegere ko mokonya tiga kulichira cyo bokora. Na tiga gosemberinga ki njoma nyetoli na ntebeti na changorre pigipigi bona tiga kole rikege tiga mbiko gosemberi kwa no na mbe mu wasirire ige tugia kabire chikanisa cheito bali motane chikanisa mototegerete musimutorigereti abalisia na batanga ni bechikanisa na bakatikista na mbe Na ba reverend na ba right reverend. na ba reverend tiga tuegeria abasaye baito enchira yo komenya obugimo obuya nande tusegeta abasaye baito mwana onyekera umusaha ko agoteba ngango nyomare karamu bori ngaki mwago nkyo bwate no bwate ngombe no tari chome choka ubu no bwate ngombe no bwate getanda ko keke okurara to umusaye tanda nyome moike monyore limochi kugamba chombe umusaye apranire tinga njengende ngabese ngombe kurwa sigete ndetari keke na inde kyo moelyo abasaye baito ligekera sikiao ligera go ikange korere baba kyali nga Wana stop uwe. inkyali nga stop ki Correct. No mbia that is finance. that is finance Is finance ne class na arago ngana ki. ligekera sikiao Nyo kona rite gedeli yo muntu kulie gedeli yo. no chimuna bono no chimuna ngo tebyo yo Eh. tigamo tebi nga seito nche nyomba na ya mahomero roro ande ege koroto moisona na chagete kobeka Magortara sona na we. magortara sona na buya asego onyugotete kongancha seito kende nkeyo ngina kwanera iga abasa abange ibakonyona no munyaruka ngai no musanji no muinchinia no mumuronga ina nganchi no no koro bisikete abantu babakonyoma na bagaso Ambia banyona ke kona bali moboka. bagaso asenyoma nega ndere No abuna bali moboka ambia. gatokonya tuchituomerane itukolinde ngwani abantu botanchi naigo mugakericha nantegereta uri wake simi n'abantu bayigo mabonsipi mwari muone Dan Kanyombane mbia mono egroup ya Triangels message mbia mono nyasaye tigabaseni na bonsi bali moto tegerete nyasaye tokonye ena kumukate nyasaye goseni Amen. ochuota riri moyiga nimatenga no maito gotara lakini ochora atara na indiri mo ege pindi ekeiga next bono tushutu tuare na ranki arenge kenyomori tangani lakini next tushutu tuare ya preparation of what No nko chanda ronsia Gosikiro maite itobwa sabato ya balisia sabato ya kwana kogenda. kwenda Muna boniriga to chale Johnson ngoja nego chira. sabatere bosyo obangirete nga future father mbia mono Sabate gocha Father's Day. Once I bono unangul ngana ki ise abana bae. isa bana bae Ange tumwagire simu. Awo chote tato minonga happy Father's Day. oh my dad in advance Andrew Monari happy Father's Day. Thank you. Nanche ngosegete omusayo ndigeretie mambi yabono komutebi kero omusayo kwanyorire chibese tumeka chibese buya nekero gwachinyorire twebo yokwe oyoko oge gosoyo gerete kwanyorite chibese ichi gosoyo koire chibese ichi asinge nchubono gogotige kanisa mambi ngwera chire ngekina ndu kwanza kuira na goche kanisa alafu bono amaigane tikachira abasani bane bonsi n'abantu bonsi basengireri nimaite mba ndigereti alafu na my dad happy Father's Day in advance. Nanche ngoteba nga kwanza nesominga kutumia budget mna naringe school ali na katumire budget byego lakini nasomera kuchakira bono alafu ngokwane abantu kukyamba bundu ali kiragi nyabita alafu no seito na tata ukurukusa ila songa nenu komote apu
Father's Day. in advance. Karo gabo. Coachara to tell you a children's story. Thank you for being in there. Abasai, we said in Tuata Bankelinga Nyasai, Natuanchete. He loves us indeed. Kurgabo. Tagatavanga to what the Gaganta get you. But it's Samuels Nabanto one CP about I bonds which can say, go and start this kit. Tonight, ne rule. Chemkat, ne rule like never can say Dions, never had Adventist, never Pefa, never Nink. Tikaransa twins, Tomanyanga, what is Nkikero? Egere, Abasaba, Mbacho Tebunga, O, Vijana, Mamamboga, Nina Nini, Mama Kwanda, Mwa Wamsini, Mamko. That Eke Ganta, Kego Chaka, Kurgap. Nekigan checking Murgotake match was Chirigali, Chivas Chicobeka, no Korigia, Abanto, Abasai, Baliba to school, abandon Abalim, abandoning, but you have vacancies as a get. Go plant. Go plant. Can't say go Kinabango, Nekaribata Bantabango Barik. Pastor, Abna Kolotaka, Mangana administration, Mobeke, psychology, name to be in the guy, counseling at the no Lika Kolteka CIA. Mobeka aseket nyota boda nyora asiria mobeka somewhere asako generate chibesa chiaye kerajo no chibesa chiaye motabinga I need 4,000 every month for the sake of our youths muna bako na kurga neramna konyora kabaka gali motabi plant another youth abu any vacancy watch make sure you've got someone egara kero mondo to beka bandu ba okole mpesa bandu ba okole chiotire bandu everywhere ndora tanga chikasini chebestogete lakini kile asike kwa. And then tutakuwa tuko kila mtu ako sawa, and then our financially the youth will be vibrant, and then nye kanisa okuru na bokonya kuko chako korora kana koko babia inside gato seni. Till then, God bless Pastor Saba karato ko anda into ke kuru kwanga children's story amarandi itere na rulio bato gotarandi kamun kalia ko ba na kulera ga gotarari bien mono tuere birengere aso saba motonge tatanya sawo ito nesende abana tuachira so sibao to ko ba kana ko gotogi ekiagira yo tato ito nende tukaba bana bao bien mono kiara watorendere kurwa semambia tuachagete meroberie sabato nabago tuacha sense mo yelesen tuwa discuss rigoro yaba sae ngakitubwenerere koba wetrase finance ne kanisa ukwege na waito konene tigatokobege kobo yubweli tangani asama gimaito obonene bwa obororekane ngana onye byonsi birito konyora tumanyenga naye watoire kurwase obosyo bwao biamona ase umorali eno kumukate nabami ntabo twabwatiranire gendre gutoseni botambe otobo ngai nechisemi otwetiria makongu ao nabayigo TV yagetembe ne radio yagetembe yonsi twayitigere wocha asama bokao nabaterni bonsi barororo nyasao ituko goseni chi station chinde ne station ego nyare goko yeseseni baroro koboko kwa ukubo bui ase byonsi biri kwa biri goko ba bonekero tuchikonyora umugano bwa abana twayitigire wocha asama bokao no morande yorachi gutokwanira obuya bwa abororekane otokonye nandekero turachikomera nangyo litukolinde obuya bwa abororekana sonsi aitu asabira bwa nasiri Yesu Kristo oyoro moboreito amen. Thank you. Wabekero gotero uko kero tokurwa abu tutakuwa tunafanya vile mambo inakuwa.